Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus, rov qab los ntsib nej saum huab saum cua, yuav rov qab los tham txog xov xwm txog rau ntawm ib qho xov xwm kub kub thiab ntaiv ntaiv tshaj plaws uas yog txog rau ntawm ib tug me nyuam, nws kuj tau nyuam qhuav rua muag plias coj los yug los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no xwb, tiam sis nws kuj tau plam nws niam thiab nws txiv uas yog hais tias tus yug nws kiag. Qhov xov xwm no kuj yog ib qho xov xwm tshwm sim nyob rau hauv lub zos Phoo Thoo, Mws Kham Kawj, Khuees Npaus Lis Kham Xais yog. Qhov xov xwm no kuj yog ib qho xov xwm nyuam qhuav hnub no kiag uas yog hnub vas thib 4 lub 6 hli 2021 no xwb. Nws yog ib qho xov xwm kub thiab ntaiv tshaj plaws uas yog hais tias txog tau me nyuam no nyuam qhuav tshwm sim los yug los ua neej, nyuam qhuav rua muag plias los ua neej xwb, tiam sis nws kuj tau plam nws niam thiab nws txiv uas yog tus yug nws lawm. Qhov no cov uas tuaj pom li raws li daim duab no, nws yog cov uas nws tuaj pom xwb yog. Tus me nyuam no thaum nws yug los nws tau nyob puag tom hav zoov xwb, vim rau qhov tias leej niam tau tuaj muab nws yug pov tom hav zoov, tau muab ib qho nyiaj tso rau ntawm tus me nyuam no ces tus neej niam tseem khiav lawm. Yog li ntawd nyob rau hnub no uas yog hais tias nyob rau lub zos Phoo Thoo, Mws Kham Kawj, Khuees Npaus Lis Kham Xais no thiaj tau muaj khub ib co zoo ib yam li daim duab nej pom ntawm no, yog nws tau tuaj pom, nws tau khaws tau tus me nyuam no lawm thiab. Es nws thiaj yog ib qho xov xwm kub thiab ntaiv tshaj plaws uas yog hais tias leej niam thiab leej txiv ua cas yuav siab phem thiab siab dub siab ntais ntuj ua luaj, ib tug me nyuam me me aiv zoo li no xwb, es nyuam qhuav yug tau tshiab tshiab xwb tiam sis muab coj mus pov puag tom tej hav zoov hav tsuag zoo li no. Tsis paub hais tias nws yuav ciaj los yuav tuag thaum twg los tsis paub, tiam sis ho muab coj mus pov tseg puag tom hav zoov zoo li no. Peb cov ua niam ua txiv peb sawv daws peb yuav tsum ua tau tib zoo xav. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws cov ua niam ua txiv uas yog yug tus me nyuam no ua cas thaum zoo nyob ces ho paub hais tias sib tsoob thiab sib ua kom zoo nyob xwb, tiam sis thaum uas muaj me tub me nyuam tej no ho tsis kam thaj tshob, ho tsis tu kom loj hlob tes niam thiab txiv thiab. Qhov no kuj yog ib qho xov xwm kub thiab ntaiv tshaj plaws txog rau ntawm tus me nyuam no. Tiam sis muab hais los tus me nyuam no kuj yog ib tug muaj hmoo kawg rau qhov tias nws muaj niam yug xwb tiam sis ho muab coj pov tseg ho muaj neeg tuaj pom lawm thiab. Qhov no yog qhov nws muaj hmoo uas yog hais tias muaj neeg tuaj tau, tuaj pom tau coj mus tu lawm. Qhov xov xwm no kuj yog yuav muab hais tshaj plaws, coj tshab plaws coj mus rau cov ua niam ua txiv los yog hais tias tej zaum tus me nyuam no niam thiab txiv tej zaum yuav yog hluas nkauj thiab hluas nraug xwb los yog li cas kuj tsis paub thiab, tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog khaws tom hav zoov xwb ces kuj tsis paub tias leej niam thiab leej txiv yog li cas, tiam sis tus uas leej niam uas yug tau tus me nyuam no yog ib tug neeg siab dub siab ntais ntuj tshaj plaws, paub thaum zoo nyob xwb, tiam sis thaum yug tau me tub me nyuam los no ho tsis kam thaj tshob. Tshwj xeeb tshaj plaws kuj yog leej txiv los kuj zoo ib yam nkaus thiab. Peb cov ua niam ua txiv peb yuav tsum tau tsis txhob muab qhov no coj los ua tus qauv. Txawm hais tias koj yog hluas nkauj thiab hluas nraug thaum zoo nyob koj ua lawm, koj ua es zoo nyob, tiam sis thaum tu tau muaj tej tug me tub me nyuam zoo li no, tib tug ntxim hlub thiab ntxim nyiam tag npaum no ho muab coj mus pov tseg puag tom hav zoov hav tsuag zoo li no, yog ib tug niam uas siab phem tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb tam sim no. Yog ib tug niam uas yog tias tsis muaj siab tsis muaj ntsws, los yog leej txiv los kuj zoo tib yam uas yog ib tug neeg tsis muaj siab tsis muaj ntsws. Pom qhov xov xwm no hlub kawg nkaus rau ntawm tus me nyuam no uas yog nyuam qhuav tshwm sim tam sim no xwb, nyuam qhuav rua muag los ua neej, nyuam qhuav los pom lub ntiaj teb no hais tias lub ntiaj teb no zoo li cas thiab nthuav txav lav loj npaum li cas zoo li cas xwb, tiam sis ho tau plam nws niam thiab nws txiv uas yog tus yug nws lawm, tiam sis nws kuj ho muaj hmoo qhov tias tau muaj neeg tuaj pom, kuj tau tuaj cawm nws coj mus tu lawm. Qhov no kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus. Hais txog nyob qhov no kuj muaj ib nyuam qho video luv luv, ib pliag saum no kuv mam li muab qhov video luv luv ntawd coj los tso rau sawv daws tau saib. Qhov no tej zaum yuav muab hais ntau zog rau ntawm cov uas ua niam thiab ua txiv, vim hais tias cov ua niam ua txiv thaum zoo nyob txawm hais tias yog hluas nkauj hluas nraug xwb los xij, thaum zoo nyob ces paub sib ua thiab paub sib tsoob kom zoo nyob xwb, tiam sis yog thaum uas muaj me tub me nyuam zoo li no lawm ces ho tsis kam thaj tshob. Qhov no kuj yog ib qho uas yog ib leej niam lossis ib leej txiv uas yog ib tug neeg siab phem thiab siab ntais ntuj tshaj plaws nyob lub ntiaj teb no, uas yog hais tias nyob nyob lwm hnub nws tus tub no, tus me nyuam no yog ib tug tub na, tsis nco qab txog lawm, tsis nco qab txog hais tias qhia nej hais tias yog ib tug tub yog. Tus me nyuam no kuj yog ib tug me nyuam tub ntxim hlub tiag tiag li na, ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Raws li daim duab no xwb ces tus me nyuam no yog ib tug neeg ntxim hlub tshaj plaws, mos mos liab, Zoo nkaus li ntsia raws tus me nyuam no xwb, zoo nkaus li tus me nyuam no kuj twb tsis tau muab so, twb tsis tau muab ntxuav li na, nws tseem muaj muaj tej niag phem phem ntawd thiab, tiam sis leej niam yog ib tug neeg ua siab phem tshaj plaws, tau muab tus me nyuam tso tseg pov tseg rau tom hav zoov, uas yog yus muab yus ib nplooj siab dua rhe pov tseg rau tom hav zoov tau, yog ib tug neeg siab lim hiam thiab ntais ntuj. Sawv daws ho sib coj los mus muab qhov daim video no share tawm los mus seb kom mus pom leej niam thiab leej txiv, seb leej niam thiab leej txiv ho yuav zoo li cas. Nws kom thaum nws pom daim nws tus me nyuam zoo li no nws ho puas yuav mob siab thiab, yog piv li tias nws yog tus me nyuam ntawd nws ho puas yuav mob siab li cas. Qhov no yog ib leej niam thiab leej txiv tsis tsim nyog yuav zoo nyob muab hais los rau ces cov uas poj niam thiab txiv neej uas yog hais tias tseem yuav muab me tub me nyuam coj mus pov tseg zoo li no xwb, tsis txhob sib sib tsoob, los yog hais tias tsis txhob sib sib tsoob sib sib ua li lawm, ua kom zoo nyob tiam sis muaj me tub me nyuam lawm tsis kam thaj tsob, yog ib tug neeg liam sim thiab phem tshaj plaws, lub ntuj mas yuav nyob qis li qis lawm xwb. Txog rau ntawm nws, vim rau qhov hais tias tus me nyuam no yog ib tug me nyuam ntxim hlub tiag tiag, uas yog nws twb tsis tau peem tau nws tus kheej tiam sis tau coj mus pov tseg puag tom hav zoov lawm, yog ib qho xov xwm kub kub thiab ntaiv ntaiv tshaj plaws mog ib tsoom mloog thiab ib tsoom saib sawv daws. Sawv daws saib tus me nyuam no xwb sawv daws ho xav li cas, ho nyob rau ntawm daim kuv xav ces kuv twb pab tus me nyuam no mob siab tshaj plaws li thiab, pab tus me nyuam no mob siab kawg nkaus li uas yog tias muaj niam yug tsis muaj niam tu, muaj niam yug tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv yog nyuam qhuav rau muag los ua neej xwb. Yog tus me nyuam no vam thiab cia siab tus me nyuam no yuav loj hlob yawm vos thiab nws lub neej tom ntej no yuav zoo tshaj plaws rau tom ntej, yuav tawg paj xi txiv. Tus me nyuam no yog ib tug me nyuam, yuav yog ib tug me nyuam muaj koob muaj hmoo yog. Vim li cas thiaj li hais li ntawd? Nws yog ib tug me nyuam nyuam qhuav yug tawm los tshiab tshiab xwb, tiam sis kuj ho muaj neeg tau pom, tau coj mus tu zoo li no kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus li thiab ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Yog li ntawd hnub no kuv los muab qhov no tham ntau zog los sawv daws ho ua tsis tiag thiab sawv daws ua siab ntev mloog, vim rau qhov tias kuj nrog tus me nyuam no mob siab kawg nkaus li thiab. Ib tsoom saib ib tsoom mloog sawv daws, yog li ntawd sawv daws ho mam li sib cog los mus mloog qhov video uas yog tias pom tus me nyuam no yog. Yog li ntawd sawv daws sib cog los mus saib ua ke yog. Qhov xov xwm no kuj muab los ntawm Cas Naj Moos, Cas Naj Moos uas yog hais tias tus siv Facebook yog. Nws kuj yog tus nyob kiag nyob rau ntawm lub zos ntawd, nws tau thaij muab coj los post tso rau saum huab saum cua no no, nws yog tus ntawm no yog.